مرحبا أهلا وسهلا أنا جهيد. Hi, how are you? I'm Jihid. Welcome to my channel. Let's learn Arabic with Jihid Institute of International Languages. In this lesson we will learn about to drink in Arabic. Are you ready? Let's start. To drink in Arabic is شرب. الزمان الماضي البسيط. The simple past tense. الزمان tense. الماضي past. البسيط simple or the simple. أنا شربت الماء or أنا شربت الماء. I drank water. أنا I شربت drank or I drank الماء or الماء or ماء water. نحن شربنا الماء. We drank water. نحن we شربنا drank or we drank. أنت شربت الماء. You drank water. Formal. أنت you. Formal. شربت drank or you drank. أنت شربت الماء. You drank water. For female. أنت you. For female. شربت drank or you drank. الزمان المضارع البسيط. The simple present tense. المضارع present. أنا أشرب الماء. I drink water. أشرب drink or I drink. نحن نشرب الماء. We drink water. نشرب drink or we drink. أنت تشرب الماء. You drink water. Formal. تشرب you drink or drink. أنت تشربين الماء. You drink water. For female. تشربين drink or you drink. الزمان المستقبل البسيط. The simple future tense. المستقبل future. أنا سوف أشرب الماء or أنا سأشرب الماء. I will drink water. سوف أشرب or سأشرب. Will drink or I will drink. نحن سوف نشرب الماء or نحن سنشرب الماء. We will drink water. سوف نشرب or سنشرب. Will drink or we will drink. أنت سوف تشرب الماء or أنت ستشرب الماء. You will drink water. Formal. سوف تشرب or ستشرب. Will drink or you will drink. أنت سوف تشربين الماء or أنت ستشربين الماء. You will drink water. For female. سوف تشربين or ستشربين. Will drink or you will drink. In the last lesson I illustrated what is the difference between أنا سوف or أنا سأشرب. أنا سوف is for distant future and أنا سأشرب is for near future. الأمر or الأمر the imperative mood. اشرب الماء drink water. Formal. اشرب الماء drink water. For female. لا تشرب الماء don't drink water. Formal. لا تشرب الماء don't drink water. For female. شكرا لكم. Thank you for watching and see you in the next video.